thank you for all of you to be there. I'm very impressed of the number of the people today here. I have to start with a sad news, and after I will have some good news for you. 皆さん本日はお越しくださりありがとうございます。これだけの多くの方々に来ていただいて、大変嬉しく思っています。本日はまず悲しいニュースと、それからその後に良いニュースの方をお話しできればと思います。As you probably heard on the early news, in France, in Paris, more than 130 people were killed by terrorists, and it's the second time in France that we have this kind of problem. And I live in a country, especially I live in a city in Marseille where 30% of the population come from North Africa. 皆さんもニュースでご覧になったと思いますけれども、昨日パリでとても悲しいニュースがありました。テロの襲撃にあって100人以上の方が命を落としました。これはフランスでは2度目の悲しい出来事です。マルセイユは30%の人口の 30% は北アフリカからの移民で成り立っております。And I just want to add one message. And don't make the confusion between terrorism and Islamic people. Where my experience on a daily life, I work with migrants who come from different countries, and most of them are Islamic. And there is a huge confusion in France and in Europe between the terrorism and the religion, and I think it's a part of the problem today. And now I'm going to talk about housing first. What?一つメッセージ、皆さんにメッセージがあるんですけれども、テロリズムとイスラムの関係を結びつけないでほしいと思っています。私も仕事で日常的にいろんな方と出会うことがありますが、そのうちの多くがイスラム教の人でもありますけれども、全くそういった関係なく、テロリズムと宗教、これを混同してしまうことにいろんな問題が生じるかなと思っています。Okay. The title of the intervention is Can we end homelessness? And what we have learned from French experience. And I work with a team of researchers. We are almost 14 researchers. And I am trying today to give you some hope about resolving this problem in your country. このタイトルなんですけれども、ホームレス問題を終わりにすることができるかというタイトルになっています。私どもはフランスで14の研究者とともに研究を進めておりまして、その結果が日本のホームレス問題にとっての希望になることを願っています。I am starting with a small history about my experience. It will be short, and after that I will talk about the big history, the background and the fresh context about homelessness. I will talk about four key questions, some research results, and the lesson learned. この順番で話したいと思います。まずは、ちょっとした歴史について、それから、問題でありますけれども、問題を
背景とフランスの文脈があったためとなる要素の問い、調査結果で得られた報告、そして結論というふうに進めたいと思います。So first of all, Azusa, who organized the meeting, asked me to talk a little bit about me, so I will do it, but very shortly. And I will try to answer to two questions. Who am I, and what is my problem? 世界の医療団の中村さんに自分の話をちょっとしてくれというふうに言われましたので、私は誰であるかという話を少しだけしたいと思います。Well, I work with homeless people for almost 10 years, and my daily life is dedicated to people who have so-called severe mental disorder. 私はこれまで10年間ホームレスの人たちに対しての仕事をしてきました。そのホームレスの人たちの中でも、非常に重い精神障害を持った方たちを対象にしています。But I am also a father, and this is my daughter. It was 7 years ago in a public garden in France. 私は、また父親であり、この写真に写っている女の子は、7年前の私の娘なんです。As you can see, she forget his food here. She don't care anymore about the food, and she's very curious about this man who is sleeping there. お昼飯を、食べてるところでこの男の人、寝てる男の人を見つけて、それで、何もかも忘れちゃって、この男の人に非常に、強い好奇心を持っているようです。And she's not afraid. でも怪しいとか怖がっている要素は全然ないですね。She just wants to play with him, but he is a little bit tired and he sleeps. 彼女はどうも遊びたくて寄ってみたんだけど、彼は疲れてて、寝ているだけですね。And this guy, his name is Farid, and he's 38 years old, and he has 2 daughters. この男の人はファリーという人なんですが、ファリーさんはですね、まだ38歳で、彼も、可愛い、女の子2人の父親であります。But he is considered by the psychiatric system as somebody who is dangerous, and he is in involuntary treatment for almost 5 years. ただ、彼は重い精神病を持って、それで、社会にとって危険な人物とされて強制的に、治療された経験、5年ほど、されたことがあります。At that time, it was in 2008, he was considered as dangerous not only by the state but also by his family, his friends, his daughter, and most of the people in the city. しかも、悲しいことに、国家にとって怪しいとされずだけに、他にも、自分の家族にも自分の娘たちにもまたその町に住んでいる人々みんなに怪しいものとみなされた。So the question is, who is right? My daughter who is 2 years old, or the society? そこで考えてみたいのは、どっちの方が正しいでしょう。私の怖がってない、2歳の娘の方が正しいなのか、あるいは、いわゆる社会が、彼を怖がっている社会は正しいなのか。By chance, she is right. でも、結局実は娘の方の、対応が、正しかったです。So let's try a little bit to answer for the first question, and I will come back later to Farid's story.
じゃあ、まず私のことをもう少し話してから、ファリーさんの話に戻ります。I grew up in a rich family, and I spent all my childhood in a public school. 私は実は、経済的に恵まれた、家族に、生まれて、だけどまた、公立学校ずっと教育を受けました。And most of my friends at school had exotic names from other countries like Mohammed, Zohar, Skavner, from different countries. で、学校での友達の多くは、結構ゾエルとかモハメとかザラとか、結構珍しい、名前を持つ、子供たちだった。I have visited their home and met their family, and so did they. And we quickly discovered how big the difference it is between two kids from the same school. で、同じ学校行っているなのに、お互いの家を訪れたりして、やっぱり、知っている生活はだいぶ違うということが分かりました。And so I had to, during all my youth in school, because I was the only one from a rich family, I had to keep in distance from the invisible rules of elitism and social Darwinism. そこで、葛藤してたのは、これ私の友達はみんな普通の人たちだったんですが、私一人が、金持ちの、家ので、やっぱりいろんな社会の、目に見えないルールがあって、エリート思考とか、社会進化論とかがあって、それで、私と友達との関係が彩られた。And in order to not ending alone and trying to stay close to my friends, and not being marginalized, I took many lessons to stay close to them. そこで、やっぱりある意味で、貧しい人たちは社会ののけ者になりますけど、その人たちは私の友達で、一緒に、共にしたいと思っていた。Now I'm 43 years old, and I've worked almost all my career with the so-called long-term homeless people living with severe mental disorder. And I have done street work from 2003 to 2012. で、今私は43歳ですが、もう心理医師として働いて、ほとんど、長期的にホームレス、状態にある人たちと、しかも、重い、心理的な障害を持っている人たちと、その、治療したりして、また、2003年から2012年まで、街角でいろいろ支援をしてきました。So let's try to answer to the second question right now. ですからここで私が直面している課題は何でしょうという質問を答えたいと思います。You may already start to understand my point. My point is the gap and the size of the gap between people. 私の言いたいことはやっぱり人と人の間に何らかのギャップが生じてしまう現象はよくあります。And the bridge that you need to build to reach this gap. で、やっぱりどうやって、架け橋に、なるのか、そういう課題を考えなきゃいけないんです。A few days after my daughter tried to wake up Farid from his nap in the flower garden, I arrived to convince Farid to come to visit an alternative shelter for people who have spent many years on the streets. この写真が、写った、数日後ですね、私一人パリさんのとこ行って、
で、この私が、働いていた、ホームレスの人々のシェルターに来てもらえないかと説得させようとしたんです。I had tried for almost 1 year before he finally agreed to visit the place. で、彼は納得して一緒に来てくれるのに、1年間もかかりました。This place at that time was a squat. And a squat is an empty building illegally occupied by activists. その時私たちのシェルターというのは実は、スクワットというものだった。スクワットというのは、実は違法的に、空き家を勝手に、使っているということです。But this is another story, and I will come back later if I have time. しかしこれはまた別な話ですから、後で、時間があればお話ししたいと思います。When Farid decided to stay in this place, he did not use the private room at the beginning. シェルターの中に、そこにいる人たち一人一人個室はありましたが、ファリードさんは、自分の個室の鍵を持っているなのに、全然使わなかった。He preferred to sleep in the living room. どっちかっていうと、今の方で寝泊まったりしてた。In a coach, where all the inhabitants of the shelter spend time to cook, exchange, smoke cigarettes, and drink coffee. そこでみんな集まり、飯を作ったり、お話ししたりして、タバコを吸ったり、コーヒーも飲んだり、そういう、共通の、場所だった。Yeah, and sometimes alcohol or drugs, even if it's not allowed in the place. 時々、お酒飲んだり、ドラッグを、使ったりする人もいたんですが、He did not use his private room for several months. 数ヶ月の間、その個室を、一切使わなかったんですよ。But after a year, he became one of the key inhabitants of the place. でも1年間を、過ぎたら、彼もそこの、キーパーソンとなって、which means that he was really part of the group as an organizer, as somebody who would tell what he thinks about the situation and the daily life of the shelter. そこの、普段の生活の中のリーダーの一人となりました。Because one of the principles of this place is that the people who live inside the place decide how to organize things. そこのルールの一つなんですが、そこに住んでいる人たちが自ら、どういう生活したいか決める、権利があるというふうになってました。We give them the opportunity to have power on the organization. 要するに自分たちの思うように生活するように、設定してました。After 6 years living in this alternative shelter, he decided to move and live alone in an independent flat. ファヒさんはですね、6年もこのシェルターで生活してました後、結局自分のアパートを借りました。He still come to visit the shelter and the same living room where he used to exchange, drink coffee and play chess. で、たまたまシェルターへ訪れたりして、皆さんとお話しして、コーヒー飲んだり、また、チェスをやったりするんです。Farid is a chess player and he has won several local contests. 実は、ファリーさんはチェスが強くて、その地元の、大会に優勝したこともありました。And he can now invite his two daughters in his own flat, and he is very proud of that. また、彼は、一つの誇りとして自分のアパートを持って、娘たちに、遊びに来てもらえるということです。
This is the end of the small story. はい、私のことでありましたが、はい、終わりです。Big story. So background in France, we have almost 3.5 million of people living without a decent house, and almost 141,500 roofless people. And between 2001 and 2012, the number of homeless people has increased by 44%. And what you have to know is we spend each year 3 billion of euros to fight homelessness. And 30% of the homeless people have that we call severe mental disorder, and the life expectancy of those people is between 30 to 35 years shorter than the general population. フランスのホームレスの背景なんですけれども、350万人が適切な住宅のない暮らしを現在しています。そのうちの14万1500人は家がない状態です。2001年から2012年にかけて、ホームレス状態にある人々の人数というのは 44% 増加しました。これは2001年のフランスの統計経済研究所の発表です。で、ホームレス状態にある人の 30% は深刻な精神疾患に苦しんでいると言われています。でフランスは、30億円のお金を通してこれらの問題に、解決しようとしています。でこれらのホームレスの人たちの、平均余命というのは平均に比べて全体に比べて30から35歳短いというふうに言われています。So what's some words about the French context? In France, we have healthcare and social policy where we have a strong welfare system and a well-established culture of hospitalization and doctor power, which means that most of the time the people give the power to the doctor, and in psychiatry, the doctor takes the power from the patients. And we don't have a public health culture, which is a big problem, because we are, as a doctor, we just take care of individuals and not populations, which means that most of the time the harder to reach don't have access to care. And it's important to understand that in France, homeless problem is a big issue, and we spend in money almost $3 billion or euros by year. And we have also universal financial assistance for housing. And to conclude, we have social policy who are focused in prevention and medical policy who are focused in treatment, which is very different. ヘルスケアと社会政策なんですが、フランスには強固な強い福祉政策があります。入院治療に対する権限っていうのがとても強くて、公衆衛生、その代わりに公衆衛生に関することが不在です。先ほども言いましたが、30億円、国はこのホームレス対策にお金をかけています。この30億円というのはフランスではとても大きな問題というふうに捉えられています。最後にこの社会政策は予防に、医療政策は治療に重点が置かれているというところが、違うところ、異なるところだと思います。
This is very interesting because this is part of the population who are afraid to become homeless one day in all the European countries. And as you can see, France is the third country after Lithuania. And it's very strange because France is one of the richer countries in Europe. And you have like very poor country over there. They have not this fear. And that's why we spend so much money in homeless policy. これはとても興味深いグラフなんですけれども、いつかホームレス状態に陥るのではないかという不安を抱いているかどうかというその、調査なんですが、ヨーロッパのほとんどの国と比較しておりますが、フランスはリトアニアの次に高い数値が出ています。フランスは実際はとても豊かな国であるのにもかかわらず、貧しい国の方がこの値が恐れている人が少ないという結果が出ました。そういうこともあって、フランスでは多額の費用を投じてホームレス問題を解決しようとしています。I don't know if in Japan people have the fear of becoming homeless, but in France we have the fear to become homeless, and we want to end up homelessness. And we even had protests during 2 years. Organizations were putting tents in all the city of France in 2005 and 2006. The NGO Médecins du Monde started in Paris in 2005, and there was blue tents in all over the city of France, with homeless people sleeping inside. And we were seeing the blue tent, and the next year the red tent on TV, sometimes every day. 日本の皆さんがホームレスに将来なるかもしれないということに恐れを抱いているかどうかは分かりませんが、フランスではいつか自分がそういうふうになってしまうのではないかと恐れている人が多いです。で、そのためホームレス支援も非常に活発に行われておりまして、メディサン・ドゥ・モンド世界の医療団は2005年からホームレス対策を始めていますし、ブルーテントがたくさん建てられたりだとか、そういったことがメディアで報道されることが頻繁にあります。時にはもう毎日連日テレビで報道されたりしています。So now some good news and some quick questions. So what about some good news? First of all, people from the street have extraordinary strength and capability, and they know and they learn how to survive in very, very difficult situations. And it's good news because it means that they have skills to do things. And even when they have been through severe mental disorder, addiction, jail, and psychiatric hospital, they can reach an ordinary home and taking care of it. And I will just after that say something else about mental illness and recovery. いいニュースとしてはですね、ホームレスの人たちというのは、類まれなる力を持っていると私は考えています。力とそれから能力です。多大な困難を打ち破る力というのを持っていると私は思っています。深刻な精神状態に苦しんだり、あるいは、依存症だとか刑務所、精神病院などを経験していても、それでも家に入ること、家に入ってそれを維持することができるということです。Because I have some exchange with my colleague from psychiatry in Japan today, I just wanted to talk a little bit about recovery. I mean, most of the people in France
believe that somebody who has schizophrenia or another severe mental disorder cannot recover. And this is not true. We have the scientific community have data from almost 40 years who prove that people with schizophrenia, from a big part of them, recover from schizophrenia. 先ほど精神科の日本の精神科のおじさんともお話ししたんですけれども、フランスでは統合失調症、それに加えて他の、深刻な精神疾患を持っている人たちはもう二度と回復することはないというふうにAnd the whole story. そういうふうに言われていることもあるんですけれども、それは全然事実ではないということを先ほども話しました。これまで40年間の科学的データの蓄積からも回復ということは証明されています。And if you have one thing to remember today is our experience in France and in other countries with Housing First is that people who have schizophrenia, who have been in jail, who have spent 10 years on the street, who have been raped, and they survive and they recover and they can have normal life. フランスでハウジングファーストをやっておりますが、そこで証明されたことは統合失調症の患者であっても、刑務所にいた人であっても、あるいは10年間路上で生活をした人であっても、そこからサバイブして回復し、生活を送れているというのが私たちの研究でも分かっています。The question is, do we have scientific proof of that? And the answer is because of the research part of the program. Yes, we have scientific proof, and we spend several tens million on research evaluation, and the methodology that we choose leading us to have a high level of scientific proof. We call that evidence-based policy, which means that we have made so many studies in so many countries that at one point it's become strong evidence. 科学的根拠があるのかという話になりますが、リサーチの結果、答えはイエスです。科学的根拠はあります。私たちは数百もの調査評価プログラムを通じて、研究いたしました。で、高度な科学的裏付けを導き出すフォーラム、それを私たちは、証拠に依存者ポリシーというふうに呼んでいますけれども、そういったものを、やっています。Study on housing first started in the 90s, and it's almost 25 years that we are making different studies in different countries. And in France, we start in 4 big cities in 2011, and we only have the first result this year. 1990年に始まったハウジングファーストはこの25年の間にいろんな変化をもたらしてきています。フランスでは2011年以降、4つの市に国が資金を導入してで地元関係者がみんなで協力し合ってそれを進めました。で最初の結果は2015年にならないとまだ出てきません。So, which means that when we talk about evidence-based policy, we talk about 20 years of work, at least. ですからこの20年間の研究で、この政策が受け付けられると思います。20 years of work of different teams in different countries with different people. いろんな研究チームがいろんな国でいろんな人々を対象に研究しているわけです。It's important to understand because at one point when you
do not agree with this kind of study. It's like you said, I do not agree with all the work who have been done by researchers from all over the world during 25 years. まあ、ですからそういう、作成に、納得できないというのは、まあ、結局、この20年間の研究の結果に納得できないと言っても同じです。So now, how the research works? First of all, it's a multi-site randomized trial in those 4 cities: Toulouse, Lille, Marseille, and Paris were the 4 biggest cities in France. Not exactly, but one of the 4 biggest. And there is 720 people included, and half of them are included in the experimentation that we call home first, because it's more home than house. And the other half is included in the treatment as usual, which means a normal system. じゃあ調査はどのように行ったかっていうと、まず、トゥルーズ、リル、マルセイとパリの、フランスの、第4都市で、複数の場所で、無罪にトライアルいたしました。また参加者として、720人が、対象となって、その半分が360人がハウジングファーストという、ことを実施して、また残りの360人が、従来のモードの支援を受けたんです。And the team is built around almost 14 researchers, epidemiologists, psychiatrists, psychologists, sociologists, statisticians, and political scientists. また、研究チームは、14人の各分野からの、専門家となりました。Why intervention is innovative? First of all, good song. It's innovative because we believe that people can directly leave the street and go home in few days. We do not believe in the need to have different steps. In fact, this is a very new idea in comparison with the usual treatment in Europe and in America, because in America or in France or in Europe, the social workers think that people who are homeless, they need first to go to a shelter, secondly to another place where it's more stable, and finally after a few years perhaps they will have a normal home. この支援には、何が革新的なものだったかっていうと、まず一つはですね、直接、路上から、住まいへ変わるということなんですが、まあ、従来なら、アメリカでもヨーロッパでも、直接路上からではなくて、まずシェルターへ、長期的に、シェルターで生活してからまた、住まいへ変わるというのが、本来的なやり方だったんですが、そうじゃなくて、これではまず、直接路上から住まいへ変わりました。Basically, the idea is if you want to help people to rediscover or relearn to have a home, it's like a bicycle. You don't give him something else to learn how to do bicycle. You give him a bicycle. So give a home to the people and they will learn quickly how to do it with their own home. まあ要するに、一旦自転車に乗るのを覚えたら、例えば何年も乗ってなくても、
もうそれはもう身に覚えてるなんだから、また、自転車に乗るチャンスがあればもうそれですぐ乗れるはずなんですよね。そういうことです。同じように直接スマへ。One of the points is that we choose the people who are the harder to reach, or we can say the worst, or the more difficult people, because we have the idea that everybody can do that. まだターゲットとしてまずもともとリーチが難しい人たちを対象としましてですね、要するに、こういう人たちもできるならもうほとんどの人ができるという考えでした。Which means that in this program, the team where we were working with team working on the street, and we asked them to include the most difficult people they work with on the street. ですからその街角で支援している人たちに聞いて誰が一番難しそうなのかって聞いて、そういう人たちを、対象に、実施しました。And the strategy of the intervention is an old strategy, and it's called assertive community treatment. It was built in the 70s during the desinstitutionalization in America. And this intervention is one of the most evaluated interventions. It's an intervention inside the community, and it's specially built for people who have high level of need. このACT という、やり方で、これは70年代、アメリカで開発されたやり方なんですが、要するにその、人の、強みに働きかけるという、やり方で対象の人々に、働きかけた。And as you say, we use recovery-oriented strategy, which means that we believe that people can recover, and we also believe that we do not know if the people are going to recover and when they are going to recover. So we don't say nothing about the future. We just think that they will do it. また、もう一つの特徴としては、これがリカバリー思考ということで、将来の、目的とかそういうことについて一切話さずに、ただ今日はどうすればいいというふうに、集中して、話しかけたんです。It's important that doctors and especially psychiatrists stop to make prophecy. Prophecy? Like saying what the people are going to become in the future. だから、よく医師とか、心理とかは結構、進捗度に、こだわりますけど、私たちはこだわらずに、今日という今という時点に集中しました。And one other important point is the choice of the person, which means that the people who come into the program, they have no obligation of treatment, no obligation of abstinence, alcohol or illegal drugs, and they can choose the neighborhood where they want to live, because some of them want to stay close to where they were living on the street, and some other want to be far away from where they were living on the street. And it's very important that they have the choice. またもう一つの非常に、重要な、特徴なんですが、本人たちの、意思に任せるということなんです。要するに、治療は強制的ではない。またお酒とかドラッグをやめるというのも強制的ではない。またどこに住むなのか、その本人たちに、選択を与えるという意味です。
it's important to understand that most of the shelter in France, they ask to the people who have schizophrenia or addiction problem to resolve their problem before they can have a home. フランスでは多くのプログラムでは特に分裂症を持つ人、統合失調症を持っている人に、対してはまず、治療を受けてから、住まへ移るという前提になっているんですが、We call that treatment first philosophy. 要するに、先に治療するという方針ですね。One of the reasons why the states in France give us money is because to do the experimentation. It's because we tell them that it costs less money to do housing first than doing the treatment as usual. まず従来よりも、安く、できるという理由はいくつかありますけど、一つは、入院数値が劇的に減ることです。And why it costs less in France? I don't know if in Japan it's the same. We start to talk with some colleagues about the price and the money that the government spend to resolve or not resolving the problem of people who have severe mental disorder and people who are homeless. It's because in France this program decreased dramatically the hospitalization, increased the quality of life, and maintained people more than 80% of the case after 1 year in their home. これ日本の場合は適用できるかどうか分かりませんが、このやり方では、もちろん入院も減るし、生活の質も、でリカバリーも、向上するし、でもう 90% 以上の人が1年も、住居を維持するということです。Why is this experience a strong chance to be generalized in all the country in France? This is a big question right now for us. One of the reasons is because the undertourists, the most excluded, get out of the street and stay out of the street. この試みがフランス全土で普及する可能性が高いのはなぜかという、問いなんですけれども、一つは最も排除されていた人々が路上生活を抜け出して、そしてその状態を継続できるというところにあります。The other reason is because the experimentation brings scientific proof of its efficiency, and also because it's already tested and works in other countries. また実験により有効性の科学的根拠が証明されているという点、そして他国ですでに試されて成功実績があるということが分かっているという点にあります。One of the main questions for us is how was the implementation process of the research experimentation? 実験的調査の実践プロセスはどんなだったでしょうか。In other words, how do we convince the state to give us so much money, almost perhaps $30 million for 5 years? How do we do that? What was the context? First of all, we have a political window of opportunity. As you remember, we had protests in France in 2006 and 2005. And it was a huge movement, a social movement. それは、どのようにこの、国を
説得したかということなんですけれど、国から結局5年間で3000万ユーロという金額を予算を出させるために私たちがどのように国を説得したかというの問いですけれども、まずは2006年に大きな社会的ムーブメントがありました。And what is important for you to understand is that at the beginning of his history, it was a very, very small team of activists. At the beginning, we were perhaps 5 people. And we are 5 people here, and we convinced perhaps 20 other ones. And those people arrived to set up the program. 初めは小さな活動チームから始まりました。もともとは5人の活動家が始めたことで、その5人の活動家がどんどん20人だとか、そういうふうに説得していった。And in this coalition, you had people from the social field, social worker, people from psychiatry, researcher, policymakers, journalists, and we had also peer workers. I forget peer workers, and I'm going to tell a little bit more about peer workers now. この活動にはさまざまな分野の方が共同してくださいまして、社会学者だとか精神科の医師ですとか科学者、それから政治家の皆さん、あと、メディアの記者ですね、そういった方たち、あるいはここには書き忘れてしまいましたが、ケアワーカーの方も協力してくださいました。Peer worker are people who have been there, people who have been homeless, people who have been through psychiatric system. They are survivor of not only the illness or the homelessness, but they are survivor of the system. They are survivor of the psychiatric system, the homeless business. ピアワーカーと言いましたが、それはどういう方たちかといいますと、ホームレスを経験された方、あるいは自殺しようとしてそこから生き残った方ですとか、精神病の疾患を抱えているけれども、そこから何とかサバイブしている人たち、そういったグループ、当事者グループの人たちとそこがあるということです。Just to make you understand the different step of the implementation, there was the I social movement. We also, the year after, opened a squat in Marseille, and it was visited by the Ministry of Health. There was a law voted by the government about an enforceable right to housing in 2007. And this minister asked the activist group to do a national report on health and homeless population, and we recommended housing first, and we convinced her to implement housing first. And she agreed, and she did it very quickly, and we started in 2011. これまでの進捗状況といいますか、動きなんですけれども、まず2006年に、大きな社会的ムーブメントがありました。その後2007年になりますと、保健省が訪問して話題になったりしまして、すぐにそれが、居住の法律ができるにつながりました。それは2007年ですね。でその後、国の報告書でホームレス状態の、人々の対策、ホームレス対策としてハウジングファーストというのが推奨されました。I will show you now some scientific results. It's not the more excited part, but at one point it's necessary to convince policymakers. これから
科学的な根拠、科学的データの結果について発表いたします。こちらの方が、皆さんにも興味深いし、特に政治家の方々には興味深いデータが出てくると思います。So the time between inclusion in the program of the participants and when they have a home is 28 days, which means that you can see that some of them had an appointment after one day or the first day, and so it can be very quick, and 28 days to get out of the street is very fast. このグラフを見ていただけると分かるのですけれども、このプログラムに開始してから、路上からですね、路上からの開始をしてからアパートに入るまでの期間というのが平均で28日になっているんですけれども、路上脱出の期間が28日というのは非常に短いことです。This is the comparison of the group who do not experiment housing first between the beginning of the study and 1 year after. This is hospital, and you can see it's not changing. You have jail, it's down a little bit. You have stable housing, which means that even if the treatment as usual, you have people who eventually have a house. And this is squat and temporary houses, it's not changing. You have long-term support for homeless, which is where we spend more money. And you can see it's better, but it's not so huge. And you have emergency accommodation, it's low a little bit. And you have public space, it's low. And now you have the experimental group. And as you can see, sorry. What about me? I forget you, sorry. これはハウジングモデルではなくて、従来のサポート体制なんですけれども、サポート支援サービスを利用しているんですけれども、このグラフを見ていただくと分かりますけれども、まず、従来の形だと開始時と最初のグラフが開始時で、もう一つのが12ヶ月後、その人たちがどこに居住を移したかというグラフになっています。一番上が入院ですね。これはほとんど変わらない同じ数字になっています。次の刑務所というのは若干半数以下に減っています。でその次のオレンジ色のところが、安定した住まいなんですけれども、これは、結果的には増えています。でその他に関してはそんなに変わらずという感じですけれども、一番お金のかかる、長期のホームレス用滞在施設ですが、ここは増えています。で一番下が路上なんですけれども、路上に戻ってしまう人、あるいは公共の場所に戻ってしまう人も半数近くいるというふうになっています。We can conclude that the normal offer work a little bit, but we これ spend までのやり方というのも少しは機能しているんだなというふうに感じています。and it costs $3 billion. ただこれには30億ドルユーロ3 billion euros. かかっているんです。 Not million, huh? Billion. 30億。 And here you have the experimental group. でこちらが And as you can see, this is house. And you have this big part of people who are housed. And very few who are not housed. And you can see also this part, this is hospital. And this is very important because this is money. And I'm going to talk to you about that on the next one. こちらはハウジングファーストグループが
が行った結果なんですけれども、ご覧ください。この安定した居住空間に移っている人の割合というのがもう圧倒的に増えていることが分かります。 6.1% から、6.1 から 143.5 になっています。あともう一つ、入院患者なんですけれども 20.4 から10に半減していることもこれは着目すべき点で、なぜなら、入院には大変な費用がかかるからです。So it's the night spent on the streets, and as you can see, I mean, there is a big change between the two groups. This, well, you can translate. I don't know. こちらは直前の宿泊場所についての調査です。路上もしくは公共スペースで過ごしたかどうかというチャートなんですけれども、このようになっています。Yeah, I mean, it's just the fact that when you are in housing first, you spend like 2 days more or less 14, and on the other group it's 22 days, more or less 49, which is a really huge difference. And this is a more interesting slide for policymakers and economists, because this is a median stay of hospitalization. As you know, 1 day of hospitalization costs $400 in Japan, and in France it costs more, perhaps 400 and 500 euros, and sometimes more. So when you decrease almost 20 days, 17 days between the two groups, it's huge. Sorry. And it starts at 6 months, and it's still very evident at 12 months. Just a brief information. Our study was made to have good result at 24 months, but the government wanted to have result at 12 months, and we were very afraid of seeing that he was not working at 12 months, and we were very surprised that he was working at 6 months. And it was a very good news. And in comparison with Canada, who have made the same study, we have better results. And I will explain to you why after. これは入院の平均日数なんですけれども、これは政治を担当されている方や経済学者にとってはとても興味深い数値だと思います。日本でも、入院患者は1日で400ドルから、かかっている400ドルからですね、かかっているというふうに言われていますけれども、フランスの医療費はもうちょっと高いので、450ユーロあるいはもっともっとかかっているかもしれません。そういったお金が削減できるということで、大変興味深い数値が出ていると思います。6ヶ月からその12ヶ月までの変化を見てもらってますけれども、最初のうちはその24ヶ月調査しないと著しい結果が出ないんではないかと思っていて、12ヶ月の変化が少ないんではないかと恐れていたんですけれども、その国からその結果を出せと言われたときに、そのデータを出すのがあまり変化がないんじゃないかと思っていたんですけれども、実際は6ヶ月でもう変化が出ました。でそれはカナダの状況よりも良い結果が出ています。And the other good result is that this program have an effect, a positive effect on the quality of life. And as you see, 6 months and 12 months after, there is significant result
on the experimental group. And that's what also a good surprise, because we were thinking having this kind of result only at 24 months. 結局びっくりしたのはですね、24ヶ月も結果が出るには24ヶ月もかかるんじゃないかと最初は見てましたが、なんとこのデータを見ると、12ヶ月じゃなくて6ヶ月の時点でまた良い結果は随分見られるということは、嬉しい結果となりました。We had also good results on recovery, even if at one year it was not so evident, but it was very close to be evident, because to be evident you need to have a 5 and we have a 6, so it was very close. And recovery is a longer process, so we are basically sure that we will have results at 2 years, and we have money for doing the research until 4 years. So we know that at 4 years we will have very good results. これまたリカバリーのスコアなんですが、これもより時間かかるプロセスですので、12ヶ月までに良い結果が出ると思わなかったんですが、っていうところまで来ていて、ですから24ヶ月になったらかなり良い結果は期待できます。また、予算としては4年間も続く、プログラムになっていますので、4年間通じての結果はかなり良いものと、なる見込みです。This is another good result, is how the people perceive their own symptoms, and as we can see that we have significant results at 1 year. またこれは本人たちが、自分の状態はどうなのか、どう見てるなのかっていう、指数なんですが、これも、かなり、良い数値出しています。What we have learned so far. じゃあ今まで学んだことですか。First of all, that science and politics, they are strange bedfellows. まず、学んだのはやっぱり科学と政治は、かなり奇妙なつながりとなっています。Science allowed a post-ideological approach for the policymaker, which means that it's not new that science have relation with politics, but this kind of relation is new because we use politicians can ask scientists to help them to take the good decisions. これで一つの、良い結果なんですが、やっぱり、政治家は、科学者に、その自分たちが、判断しなければいけない、ことを、科学のデータを使って、より良い、結果とできるはずなんです。ですから、いわゆるポストイデオロジーとなりうるということなんです。One of the problems of research is it costs a lot of money and it takes a lot of time. And political people don't have time. They need answer very quickly. リサーチの、一つの特徴として、時間とお金はかなりかかります。すぐは、結果は出ないんですが、政治家としてやっぱり今すぐ判断しなければいけない場合が多いですね。But because they have put a lot of money at the beginning of the experimentation, they were ready to wait the results. だけどこの場合は、とにかくかなりの、予算を、出してくれましたので、今度は結果出たらそれをちゃんと参考にしてくれました。And the new
since the beginning that it will take time to have results. しかも最初から、結果が出るには時間かかるということを理解してくれました。But one of the problems that we have is that the politicians who give us the money were not the one they changed during the period of the experimentation. We had a government from the right wings, and after 3 years, the left wings win the election. ただ一つの課題としてですね、その予算を、出してくれた政治家たちはまた選挙で、落ちて、結局プログラムが終わる時点でまた違う政治家、が、当選され、与党になってますので、結局、右翼から、左翼の、政府に、変わっちゃいました。And what we discover is because this research is not considered as so political, and so the left wings choose to continue the experimentation because it was research. でまたその左翼の、政治家たちにとっては、この、研究を続けましょうと、あまり政治的な要素はそんなに良くないと見て、研究として続けてもらおうと、思ってくれました。They just ask us if we have some results before the 24 months, and we have to give them some results at 6 and 12 months. ただ6ヶ月と12ヶ月の時点で、結果を出さなければいけなかったんです。And now we are already negotiating with them the extension of the program. でまた、このプログラムはいつ、終了するなのかまた、交渉している最中です。Because it takes time to organize this kind of program. I mean, if you are, they are ready to put this program in from 360 people from 2000 in 1 year, and they are just waiting for the result. That the result in 2 years confirms the result at 1 year. で今は360人から、2000人規模に、このプログラムを拡大しようかという検討をしているわけなんですが、ただ、その、結果待ちがですね、良い結果が出ればまた、参加者が、多くなります。So what we have learned during these last 4 years? じゃあこの4年間何を学んだかと言いますと、the fact that we use a rigorous evaluation and a randomized trial was the key of the success. まず、成功の鍵の一つは、厳格な評価とランダムな試しということでありました。This point is very important. We use hospitalization cost as a Trojan horse. I don't know if Japanese know this story. Perhaps I have to explain it. What do you mean by Trojan horse here? I mean that hidden trap? We convinced them because we said that hospitalization costs were the most important thing, but for us it was more a question of human rights to have a home. 建前としてですね、入院のコストを何とかして削除する、手法になるっていうふうに見せかけたんだけど、実は私たちの本心は、人権だったんですよね。そういう意味で
うまいことに入院コストを、トロイの肝として、利用できました。One of the reasons why research works is because among the researchers we had first-hand experience of the field and a specific selection of interviewer. I mean, I was a coordinator of the research, and I spent 10 years working on the street. I mean, and a big part of the research team, they were also working with homeless people, working with people who have severe mental disorder, and we had also researchers who experienced themselves mental disorder. また一つの、成功の鍵としてですね、そのインタビュアーですね、は皆、現場経過のある研究者、だったということです。And for me, homeless problem is not the biggest problem. The biggest problem for me, it is the way our society treat people who have severe mental disorder. 個人的にですね、私にとっては一番大きな問題はですね、ホームレスの人々をどういうふうにその数を減らすというじゃなくて、一番大きな問題は社会は、精神障害を持つ人たちはどう見るかというのがもともと大きな課題ですね。And homelessness is a visible part of the problem of the people who have severe mental disorder. やっぱりそういう精神障害を持っている人たちの抱えている課題の中で、ホームレスになるというのも大きいです。And the less visible part is the violence of the psychiatric system against the people that they pretend to take care and cure. またもう一つあまり、表面化しない要素としてですね、その、精神治療の、患者への、暴力といいますか、こういう、患者たちの、意思を重んじない要素があります。So we use the homeless problem and the housing first program to implement a new way of thinking in the psychiatric field, which is a recovery movement. 私たちは、ホームレス問題とハウジングファーストのプログラムを通じて、リカバリームーブメント回復への動きっていうのをフランスで推進していこうと考えています。ホームレス問題とそのハウジングファーストというのがリカバリームーブメントを、促進する火付け役となっているわけです。And because we know that psychiatric services are very strong to resist against changement, we were talking about only the people who are homeless. Do you want to repeat? Because there is a huge resistance to the innovation from the classical professional, especially in social field and psychiatric field. We talk only about the problem of the people who are crazy and homeless. But at the end, our goal is to change the whole psychiatric system. その旧来的なですね、社会的な分野でも精神科の分野でもホームレスになる人というのは彼らは精神疾患があるからホームレスになってしまったんだという考え方をしている人が多かったんですね。私たちはそれを変化させることを目的としています。Which is important also to understand is that there is a huge resistance from the field workers to research and evaluation because they are afraid of the result
調査と評価に対する抵抗は支援現場の実践者からも多かったです。結果に対する恐れというものからでした。And in France, the homeless business is into the end of the religious people. And the religious people, they think that because they take care of the poor, it's enough. They don't have to think if they are doing a good job. フランスではホームレスの問題はとても宗教的な人たちが関わることが多くて、貧しい人を助ける、それでも満足だという考え方が一般的でした。And we had also a lot of critics about the methodological approach. And I know that here there is a lot of people who work in sociology and human science. And I have to say that this study was a mixed method approach, and we had several people who were sociologists, anthropologists, and politicists, because we wanted to understand what mean our data, quantitative data. この分析、ランダムな知見とコスト利益定量分析という方法論なんですけれども、これに対する批判も大きくありました。で、そういったことから私たちの社会学だとか人間科学ですとか、法律家の人たちなども含めた上で、データの質というものをしていただきたいと思っていました。I didn't have time today to talk about this part of the research, but basically the qualitative part of the research, it was, they were working in three different areas: the implementation process, the analysis of how the professional works, professional practice. Especially in France, recovery is not usual. So how can people can change their practice? How do they resist to the changement? And the last thing, it was about trajectory of people and trajectory of recovery. So why the people recover? How do they describe their recovery? And it's very important to understand that the point of view of the people who recover is sometimes very different from the professionals. まだ、3つの点から、評価、する要素としてですね、まずはそのプログラムの実施ですね、どういうふうに、実施されたかというと、またもう一つが、いわゆる、プロフェッショナルプラクティスを、分析することなんですが、やっぱり、現場の人たちは、どういうやり方で、ホームレスの人たちに接しているのかで、そういう人たちなかなか自分たちのやり方を変えたくないなんだから、改善できるところを改善、を実施するのも結構難しいですね。あとはもう一つが回復の軌道というところなんだけど、普通の人間はどういうプロセスで、回復できるのか、そういうところを、分析をする、ことは非常に興味深い話題ですが、今日はあまり詳しくお話しする時間はないので、ただ、少し、一言触れてかっただけです。So conclusion. Research for us was a protection wall of the program against politicians, critics,
and people from the field were against changement. 結論なんですが、やっぱりこの、プロジェクトを、保護する、という、のは、その調査することだったなぜ、保護しなければいけないかというと政治家からとか、また、やり方変えたくない人からとか、そういう人たちに対して、研究ですよ、調査ですよっていうふうに言っておきながら、納得していただきました。And if you have to remember one result is that after 12 months, in the 328 people were entering into their home from 337, 328 were still in their home after 12 months, and it's a better result in any Housing First program ever. でまたこれはハウジングファーストの、プロジェクトとして、最も、素晴らしい、成果なんですが、ご覧のように330人のうち、328人が12ヶ月後、居住に住んでいるということでした。We are presenting this result in New York at the beginning of the year. And Sam Sambris, who is the father of Housing First program, said that he never saw so good results. And one of the reasons perhaps the results are so good is because in France we have decided to choose really the harder to reach, the more complicated people. 実は今年の、1月あたりにこの研究を発表したところでですね、ある研究者から、こんな良い結果は見たことないんだと、でなぜこういう良い結果になったかっていうと、多分、フランスでは、もともと助けにくい人たちを対象に、このプロジェクトを実施したからじゃないかというコメントをいただきました。Which means that more the people have needs, more they are smart enough to understand that if that they want to survive, they have to keep their home. で要するにより多くの人に、やっぱり、生きていくには、やっぱり、住宅を、維持しなければいけないっていう、認識を、持ってもらったということと思います。Thank you very much.